Selamat malam, saya Brigadir Nana Wahyudi, anggota Satuan Lalu Lintas Polres Tanggamus. Izin melaporkan situasi terkini arus lalu lintas di Jalan Lintas Barat, tepatnya di Simpang Sedayu, Kabupaten Tanggamus. Hari ini hari Kamis tanggal 9 Januari 2020, tepatnya pukul 21.00. Dapat kita pantau bersama jalan di Simpang Sedayu saat ini tidak bisa dilewati oleh kendaraan roda 2 maupun roda 4 karena jalan tertimbun oleh longsor akibat banjir bandang. Kami menghimbau kepada pengendara yang berasal dari Bandar Lampung menuju Lampung Barat ataupun sebaliknya dari Lampung Barat menuju Bandar Lampung, saat ini akses jalan belum bisa dilewati karena jalan telah tertutup oleh material dari gunung akibat banjir bandang. Demikian yang dapat kami laporkan. Terima kasih.